Bonjour mes pandacats. Aujourd'hui nous allons lire Pinocchio. Il était une fois un morceau de bois qui parlait, riait et pleurait. Un jour, le vieux menuisier Geppetto décida d'en faire un beau pantin. Au fur et à mesure qu'il le sculptait, le bonhomme avait l'impression que le pantin s'animait. Quand il eut fait les yeux, ceux-ci le regardèrent fixement. La bouche, une fois terminée, se mit à rire et à sourire. « Je rêve !» se dit Geppetto à voix haute. Quand il eut fini les pieds, le pantin se mit à danser en chantant à tue-tête. Geppetto crut mourir de joie, car il n'avait pas eu d'enfant. « Tu seras mon fils. Je t'appellerai Pinocchio. » Et il s'occupa de son pantin comme d'un vrai petit garçon. Le brave Geppetto était très pauvre, mais il aurait tout fait pour son cher Pinocchio. Il lui confectionna des vêtements et vendit même son propre manteau pour acheter des livres au petit pantin et l'envoyer à l'école. Le pantin en fut tout ému. Comme Pinocchio était aussi naïf qu'un nouveau-né et aussi espiègle qu'un diablotin, Geppetto demanda au vieux et sage grillon de s'occuper de lui. Un jour, qu'il se rendait à l'école, accompagné du grillon, Pinocchio aperçut un théâtre de marionnettes. « Oh, et si on allait au théâtre ?» lui demanda-t-il. « Pas question !» répondit le grillon. « Tu dois aller à l'école. »« S'il te plaît !»« Non !»« Si !»« Non !» À la fin, Pinocchio donna un coup de pied au grillon et courut au théâtre. Pour payer l'entrée, il vendit les livres que lui avait achetés son père. Quand Pinocchio entra dans la salle, il vit sur scène Arlequin, Polichinelle et Colombine. Comme lui, c'étaient des pantins, mais animés par des ficelles. Lorsqu'ils virent Pinocchio, ils crièrent « Oh, c'est Pinocchio, notre frère! Viens avec nous !» Pinocchio monta sur scène et ils firent un gros chahut. Les marionnettes s'embrassaient, s'étreignaient, se tapaient dans le dos à grand renfort de cris de joie. Le public, indigné que la représentation se soit ainsi interrompue, quitta la salle. Le montreur de marionnettes surgit alors. Il était effrayant avec sa longue barbe noire. Il gronda. « Tu as saboté mon spectacle. Pour te punir, tu me serviras de bois pour ma cheminée. » Et il enferma Pinocchio dans une cage, puis s'éloigna à pas lourds. Le pauvre pantin, effrayé, appela au secours. Attendrie par ses cris, une petite fée aux cheveux bleus apparut. « Que s'est-il passé ?»« Ce n'est pas ma faute, » répondit Pinocchio. « Je voulais aller à l'école. »« Ah oui ?»« Oui, et un homme horrible m'a enlevé pour me brûler. » poursuivit Pinocchio. Mais à mesure qu'il mentait, son nez s'allongeait. « Allons, » dit la fée. « Je sais que tu mens. Cela se voit comme le nez au milieu de la figure. » Pinocchio rougit, pleura encore et avoua enfin.
Il jura de ne plus jamais recommencer. Alors la fée le libéra, redonna à son nez une taille normale et gronda Pinocchio. « Sois sage à l'avenir, car il arrive toujours malheur aux enfants désobéissants. » Après cette mésaventure, Pinocchio décida d'aller gentiment à l'école, comme le lui avait conseillé le grillon. Mais sur le chemin, il croisa un renard et un chat. « Où vas-tu comme ça, joli Pinocchio ?»« Je vais à l'école. »« À l'école ? Tu ne connais donc pas le pays des jouets? C'est un endroit fabuleux. On y joue et on y mange toute la journée. » « Viens donc avec nous. » Pinocchio refusa d'abord, puis hésita, et enfin, sans rien dire, il les suivit dans la calèche qui partait pour ce merveilleux pays. Le cocher, un petit homme à l'air étrange, l'aida à monter en souriant sournoisement, puis conduisit la calèche pleine d'enfants jusqu'à sa destination. Les deux compères n'avaient pas menti. Le pays des jouets était un véritable paradis. Pendant 3 jours extraordinaires, Pinocchio joua et mangea tant qu'il put avec les autres petits garçons qui avaient fui l'école. Mais un matin, au réveil, il se sentit tout bizarre. Il se regarda dans une glace et faillit s'évanouir. Devant lui, il voyait un pantin avec des oreilles, un très long nez et une queue d'âne. Autour de lui, tous les enfants s'étaient transformés en ânes. Quand il voulut pleurer, il se mit à braire. Le cocher qui les avait amenés ici vint chercher Pinocchio. Il voulait le vendre comme âne de cirque. Paniqué, le pauvre Pinocchio s'enfuit à toutes jambes. Il se rappela alors les paroles de la fée. Il avait désobéi et il avait été puni. Mais la fée, qui avait bon cœur, vint une fois encore à son secours. « Je veux rentrer chez mon papa, » lui dit-il, repentant. « Pauvre Pinocchio, » soupira la fée. « Ton papa était si inquiet de ne pas te voir revenir qu'il est parti te chercher au-delà des mers. Il s'est fait manger par la baleine bleue. » Bouleversé, Pinocchio jura de le sauver et se mit en route aussitôt. Il marcha encore jusqu'à la mer et se jeta dedans. Puis il nagea encore à la recherche de la baleine. Lorsqu'il la trouva enfin, celle-ci l'avala d'un trait. Et dans l'estomac du monstre, il retrouva enfin Geppetto. « Oh, mon petit papa, quelle joie de te retrouver !» dit Pinocchio, les larmes aux yeux. « Mon petit-fils chéri, je te croyais perdu. Mais comment allons-nous sortir de là ?» Pinocchio regarda autour de lui. Le ventre de la baleine était rempli d'épaves de bateaux qu'elle avait engloutis. Le pantin s'écria. « J'ai une idée. Faisons un feu. La baleine éternuera et nous recrachera. » Ils rassemblèrent alors tout le bois qu'ils purent trouver et allumèrent un grand feu. Oh, tchoum! Fit la baleine, gênée par la fumée.
Geppetto et son fils s'échappèrent alors du monstre. Après avoir nagé toute une journée et affronté une terrible tempête, ils rejoignirent enfin la terre ferme. Ils retrouvèrent leur maison et là, Pinocchio promit de ne plus jamais mentir et d'être toujours sage et obéissant. Pour le récompenser, la fée le changea en vrai petit garçon pour le plus grand bonheur de son père. C'est la fin de notre histoire et nous souhaitons encore une fois une bonne fête à tous les papas. Et vous, vous savez jusqu'où un papa peut aller par amour pour son enfant? Parce que comme Geppetto, un papa peut tout faire pour son enfant. Et c'est grâce à cet amour qu'un cœur devient vrai